Attention. Je vais commencer à parler. Je vais parler, cette fois, oui. Ça va venir, ça va être d'un coup. Faudra pas m'arrêter, Belette. Pas de cris, pas de pleurs, rien. J'ai tué. J'ai tout eu. Tout le temps pour toi, Belette. J'ai fait ça, j'ai su taire. Fait l'effort affreux. Souvent, j'ai mis le poing dans la bouche. Mais je vais commencer à parler. Comment ça s'arrête? Ça s'arrête pas. Ça s'arrêtera pas. Comment arrêter toi que tu pleures quand tu veux rien que boire? Ça s'arrête pas. Ça s'arrêtera avec moi. Ma vie. Avec ma vie. C'est bientôt. Pas besoin de comprendre, tu aurais 10 ans, 20 ans, ça serait pareil. Je te dirais pareil, il n'y a rien à comprendre. Il n'y a qu'à entendre. Faut entendre, c'est tout, Belette. C'est comme le vent, peut-être. Comme j'aime le vent, Belette. Tu aimeras le vent comme je l'ai aimé, hein? Promets-moi, Belette. Le vent. Il n'y a rien à comprendre. Faut être dedans, c'est tout. L'entendre de dedans, et quand il s'arrête. Le cœur s'arrête avec. C'est autre chose qui commence. Un autre monde. Là-bas, quand le vent venait, je sortais, même la nuit, par la porte des champs. On disait comme ça, la porte des champs, la porte des poules. La porte des poules, c'était devant, par la porte des champs. Et je courais sous l'arbre, le vieux, très noir, très grand. Et j'étais là avec l'arbre dans le vent. Je bougeais plus, respirais plus, bouche ouverte, le vent, je l'avalais. L'avalais, il respirait pour moi, il m'avalait. Je me faisais manger par le vent. Il mangeait tout le vent, moi, et ça, le sang séché, les murs brûlés, les corps pendus à la ferraille, les mains du vieux Andrich cloué sur la grange. Ça qu'ils appelaient, Belette, notre guerre. Le vent mangeait tout, Belette. Moi, les obus, mes seins de fille, le froid, mes yeux, ce que mes yeux avaient vu, et la robe noire de ma mère, noire jusqu'aux pieds de ma mère qui n'avait plus de sein pour personne. Il n'y a que deux choses, Belette, je le jure, souviens-toi de ça. Être avalé, mangé par le vent, ou par un baiser. Mais un baiser, s'il n'est pas que bouche, s'il n'est d'un renversement du ciel, s'il est bourrasque, venu comme bourrasque, d'un lointain au plus loin du lointain. Comme un soir de septembre, Aïvo est venu, m'est venu, sur le chemin qui va de chez nous au bourg. Non. Qui allait. Il n'y a plus de chemin. On a pendu les chemins aussi dans leur notre guerre. Comme Aïvo est venu, comme un vent, un grand souffle de rire et de pas, de gestes larges, de regards bleus. Et moi, immobile, bouche ouverte, dans ce vent, avalé par le vent. Et le lendemain, la nuit du lendemain, sous le grand arbre très noir, il y a eu le baiser, la bourrasque, avalée, mangée tout entière par Aïvo, la bourrasque. Et comment ça s'arrête, ça? Ça s'arrête avec Aïvo. Aïvo pendu. Aïvo qui pend à la branche de l'arbre. Notre guerre a pendu les vents aussi. Tu dors, Belette? C'est ça. Dors. Tant que
que tu peux sucer ton sommeil jusqu'à la dernière goutte, tant qu'il en reste un peu de la joie. Molle et tiède tête à t'en fendre les lèvres. Profite, ça ne durera pas dormir, vraiment dormir, comme une chute de neige sur la neige. C'est pour l'enfant, ou le vieux si vieux, qu'il a oublié le monde au-delà de ses mains. Bientôt, Belette, tu ne vas plus dormir. Comme moi, comme tous, ce sera semblant. Un vivant, ça ne dort pas, ça fuit. Le jour, ça se cache derrière toi, c'est idiot. La peau de la paupière. Ça bouge plus. Ça fait le mort. Ça rumine ses peurs. Pas bouger. Faire boule. Tout pour que la vie, la salope de vie, l'attrape pas. L'oublie. L'oublie. Dors, Belette. Dors tant qu'ils ne savent pas que tu es là. Trop petite. Trop si petite encore pour qu'ils te voient, pour que leurs dents trouvent où mordre. Moi, depuis si longtemps qu'ils m'ont mordu au plus profond, au plus tendre, au plus doux du secret. Je ne dors plus que comme un chien, l'œil ouvert. Le nom. Tu n'auras pas de nom, Belette. J'ai pas mis de nom sur leur papier. Oui, je sais. Ivo, le vent, le sommeil. Le nom, maintenant, je dis tout en vrac. Tu feras le tri, Belette. Le jour où tout cela te reviendra. Sûrement, un soir d'été, dans, je parie, un jardin avec roses et chagrin. Donc pas de nom, ni le mien, ni d'Ivo. Ah non, ça a une mémoire, ça traîne une histoire, ça a une odeur. Ça trahit la langue, l'accent, comme une mauvaise odeur d'ail dans la bouche. Sous mon nom, l'histoire est épaisse de sang et de cris, de terreur qui racle la gorge. Et ma mémoire, plus la grâce, les mains vides, le souffle creusé par la fuite, et ma langue, les canons l'ont écrasée. N'est plus qu'une ruine, une cendre collée à des chairs saignées, une rumeur qui n'en finit pas de brûler. D'ailleurs, j'ai jeté l'accent de mon père. Plus qu'à me nourrir, à ruser avec le froid et la faim, j'ai travaillé à jeter ma langue, à arracher de ma bouche, de mes dents, l'accent qui collait aux mots de ma langue. Une haine, une larme rance. Je ne te laisse pas de nom, Belette. Ça serait dans l'insomnie une nuée de cafards qui te remonterait dans l'âme. Tu ne sois pas la fille d'Ivo et de Vanda, fille de cette sale sueur animale qui vient au front des condamnés. Fille d'Ivo, le pendu par amour, fille de Vanda, l'abandonné par amour. Dors, ma petite sans nom, dors. Je t'arracherai la peau si je pouvais, qu'elle n'ait plus la mémoire de mes mains même. Sois une petite chose nue et débrouille-toi pour ton compte avec les pluies et les soleils qui viendront. On ne partira plus, Belette. Fini. D'aller là, ou là, et là à la demande. 31 fois, j'ai compté, comme on doit compter les battements du cœur avant la rafale. 31 fois,
On m'a fouillé mes sacs, mes poches, mon nom, mon visage. Là-bas, ils m'ont fouillé, mais là-bas, fouiller, c'était soulever la robe et tâter plus que le linge sous la robe. Ici, non. On fouille proprement. C'est pire, peut-être. On te fait lever les yeux pour regarder droit le type dans les yeux. Le type, il a un sourire tout ramassé dans le coin de la bouche, comme une crampe. Faut lever les yeux juste pour que les yeux du type te trouent les yeux, juste pour que tu les baisses, les yeux de douleur. Je me souviens d'un peigné sec, très propre, un jeune dans un uniforme, repassé par sa mère. Il sentait l'enfant propre. Il m'a jamais touché, pas d'un doigt. Il disait « Regarde-moi, putain !» J'ai levé les yeux, il m'a fouillé. 3 minutes sans me toucher. 3 minutes pleines à fouiller dedans, partout l'ordure, jusqu'à aller même où je suis seule, là, avec Aïvo, là où dedans Aïvo dort dans mes bras, un vent mort dans mes bras, et j'ai hurlé en dedans. Il a tourné le dos, il a dit « Ça va, sac à merde, file ». La dernière fois, 31, c'était ici hier pour l'admission. C'était la femme grosse dans l'uniforme. Ni bonne, ni mauvaise, fatiguée. Elle a ouvert mes 2 sacs, puis toi, comme un 3e sac. Elle a soupiré, m'a fait vider les poches. Puis elle m'a fouillé avec des questions. Une question, c'est parfois pire qu'une main sous la robe. Elle a demandé « Ton nom ?» Je me suis tue. Tu viens d'où? Je me suis tue. Tu viens des Balkans? Je me suis tue. Comment tu manges? Je me suis tue. Tu ne te laves pas? Je me suis tue. Ce marmot, tu l'as fait où? À ça, j'ai répondu en lui crachant à la figure. Elle m'a giflé. Je me suis tue. Ils étaient 3. Le gros, le sec, le chauve. Ils m'ont traîné dans la grange de Ramouche. Ça sentait le vide, mouillé et froid. Et une lumière grise qui tombait d'un trou du toit avec de la poussière. Le gros m'a prise par les cheveux, et le sec et le chauve m'ont déshabillée. Le gros m'a poussé la tête entre ses cuisses. J'ai craché sur sa chose qui puait. Le sec et le chauve ont ri. Le gros un peu aussi. Ils m'ont jeté sur la paille.
Ils ne riaient plus, ils ne parlaient plus. Ils m'ont ouverte d'un coup de pied, comme ils avaient fait avec la porte, puis ils s'y sont mis avec leurs mains, leur gueule épaisse, et le reste. Du gros. Je me souviens qu'il était gros, avec une bouche grasse et abîmée. Du sec, son petit rire sec, comme un hoquet. Du chauve. Qu'il était chauve et de sa peau trop blanche avec des verrues. Bouche grasse, rire sec, peau blanche. Tu vois, Belette la mort, c'est presque rien. Quand on a roulé dans l'herbe, Ivo et moi, dansé notre petite danse dans l'herbe chaude, l'herbe qui avait dormi tout l'été avec nous. Dans le soleil, Ivo a touché le bout du sein. Un papillon avant qu'il s'envole. Il a murmuré à Ivo en souriant. Je crois qu'on vient de faire une petite fille. Il était curieux, le bleu des yeux d'Ivo. Un bleu de rivière, avec des pierres qui roulent au fond. Ici, on dit faire la manche. C'est français. La première fois que j'ai fait la manche, j'ai marché vers une femme. Parce que il me semblait qu'une femme, une vieille femme, je ne savais pas comment mettre la main, ni comment mettre le regard. J'ai ouvert ma main, mais je l'ai gardée contre moi. Ça ne voulait pas dire donnez-moi, mais j'ai mal ou j'ai peur, peut-être, ça. Mes yeux ont regardé ma main, des yeux étonnés de la main comme ça. La vieille femme est passée sans me voir, et j'ai eu plus honte que si elle m'avait vu. C'est Gadin, tu sais, Belette. Oh, dors. Celui qu'on appelle câlin Gadin dans le quartier d'Austerlitz. Gadin qui met des photos de magazines porno sous la chemise et dans son slip, vu qu'il dit « Ça me tient mieux chaud ». Câlin Gadin qui croit à toutes les femmes, comme un curé à Dieu, que ça lui appartient, mais qui n'a jamais fouillé personne, qui dit « Madame, même au plus de shooter ». C'est Gadin qui m'a expliqué la manche. Voilà, il dit. Tu vises un quelqu'un, tu le regardes bien, mais il faut que tu le vois tout nu, assis à chier sur son chiotte, mais constipé, tout rouge, la sueur au nez. Et là, tu y vas en souriant bien. Il dit qu'il a pris ça dans un livre. Je sais pas, mais ça marche. Sauf que des fois, c'est trop triste. T'as pitié. Et tu laisses passer en t'excusant. Mais je n'ai pas fait la manche longtemps, j'ai préféré voler. Quand tu voles, les gens ont peur de toi. Ils t'engueulent. Mais ils ont peur. Voilà, Belette. C'est toi qui as peur ou c'est les autres? Faudra pour toi que ce soit les autres, eux, pas toi, pas comme moi. Depuis qu'ils ont pendu Ivo et le vent, la peur, c'est ma peau. Je vis dans ma peur, qui est collée à moi de l'orteil au front. Et à force, c'est passé dans la chair et passé dans les os. Et ça, Belette, c'est incurable. Dors. Dors. J'ai appris une chose dans notre guerre. Dans notre guerre. C'est les
Chaussures. Ne jamais ôter les chaussures. Dormir avec ses chaussures. Se laver avec ses chaussures. Manger, parler, rêver dans ses chaussures. Aller pieds nus dans le monde, c'est donner au monde les dents pour mordre. C'est donner son âme en pâture, oui, car où la chair est fragile, il y a de l'âme. Et c'est, sera Belette, si douloureusement fragile un pied nu. Un oiseau sans nid. C'est par les pieds, crois-moi, qu'on perd la vie. Quand il faut fuir, Belette, s'il faut fuir, on ne court bien qu'avec des chaussures. Dors. Dors, petit. Dors, dors. Petite, dors. Croque la pomme de la nuit. Croque l'étoile qui luit. Nage, nage, petite nage, la nuit est un océan avec des étoiles dedans. Dors, dors, petite dors, tu te réveilleras demain. Un soleil dans chaque main. Dors, dors, petite dors, croque la pomme de la nuit, croque l'étoile qui luit. Nage, nage, petite nage, la nuit est un océan avec des étoiles dedans. Dors, dors, petite dors, tu te réveilleras demain. Un soleil dans chaque main. Dors, dors, petite dors, tu te réveilleras demain. Un soleil dans chaque main. Voilà, je l'ai chanté. Je m'étais promis, Belette, de te la chanter enfin une fois. La comptine du croque-étoile. D'où elle vient, je ne sais pas, je l'ai tirée dans les trous de ma mémoire. Je sais seulement qu'elle ne vient pas de là-bas. Oh, de là-bas, non, elle est trop douce, trop sourire dans le matin. Des chansons de là-bas, je ne veux pas me souvenir. J'ai ça encore dans ma bouche. Des chansons de terre froide, de pas perdus dans la neige ou la pierre. Des refrains qui font sur la langue un goût d'herbe sèche, de feu éteint, de cœur tombé avec le ciel. Des chansons comme pour punir l'enfant d'être si lent à grandir. Alors, Belette, mieux vaut cette histoire d'étoile qu'on croit tenir entre les dents. On t'a déjà assez puni, comme moi, d'être celle qui gêne partout, celle que rien n'excuse d'exister. Du jour où j'ai tenu la mort d'Aïvo, dans mes bras la chose obscène du cadavre, qui était cadavre de tout ce qui jamais fut mien, cadavre des chemins et des arbres, cadavre des rires, cadavre du baiser, cadavre du sommeil, cadavre des nuits d'étoiles, tout cela dans la lourdeur de la chair froide, mort avec. Depuis ce jour, Belette, je n'ai plus chanté. J'ai eu 2 ou 3 occasions de chanter. La première, c'était toi, mais tu étais aussi exactement la raison que j'ai pleuré à m'en dissoudre les paupières. Entre les larmes et le rire, aujourd'hui, je choisis toujours les larmes. Les autres fois, 1 ou 2, si j'ai chanté.
dans un commissariat. Debout, oui, face à eux, par haine, pour qu'ils ne croient pas. Rien à voir avec de la joie, n'est-ce pas? Mais je m'étais promis de te la chanter, une dernière fois. Une chanson pour que tu dormes encore un peu, une chanson gentille et bête. Les bons mensonges font les bons sommets. Dors, petit dors, tu te réveilleras demain. Quand ils vont venir nous chercher, ils vont venir, crois-moi, et ils n'oublient pas. Ne nous oublieront pas. Ne pas oublier rien, ni personne. C'est leur loi. Moi, j'ai tout fait pourtant pour qu'on nous oublie, toi et moi, toutes les deux. Entre là-bas et nous, j'ai mis plus qu'un monde. Entre ma mère, son marmonnement de prières en larmes et nous, entre la grange de Rameau chez nous, j'ai mis des routes, des lacs, des fleuves, des villes. Et ici encore, entre les autres et nous, entre leur regard et nous, entre la vie, sa loi, son ordre et nous, j'ai mis tout le vide, tous les silences pour qu'on nous oublie, que tout enfin nous oublie. Mais non, décidément impossible de se faire oublier. On a beau dire que quoi, qu'on disparaît dans la foule, qu'on peut perdre son visage, se faire inconnu dans la masse, se fondre dedans. Non. À d'autres, c'est décidément impossible. J'ai compris. Il y a toujours ce moment où un doigt te désigne, où un regard te choisit, où une voix sort du mur, tombe de la fenêtre, surgit d'une porte et demande « Qu'est-ce que vous foutez là ?» Et figure-toi, il y a eux, ceux-là, les uniformes, qui vont, qui marchent, dont le regard fouille les coins, les dessous, les creux, les ombres, les formes, les silhouettes, les... Pas pour chercher, seulement pour trouver ceux qui se font oublier. J'ai rusé, j'ai marché bien droite au beau milieu du trottoir, j'ai mis de l'ordinaire, du je m'en fous, du tout va bien dans mon pas, sur mes épaules, mais non, décidément, à force de marcher dans les rues, on doit avoir la couleur des rues, la couleur de peau des rues, et l'ombre des murs dans la peau. Ils voient ça tout de suite. Ils ont l'œil le bon. La preuve, on est là. Dans leur centre de rétention. On dit centre de rétention ici, c'est français. Moi, j'avais entendu parler d'un qui faisait de la rétention d'urine. Je croyais que la rétention, c'était pour ça, l'urine. J'ai pourtant appris le français beaucoup vite, le mieux que j'ai pu, pour ne pas me tromper. C'est peut-être belette qu'on est comme ça toutes les deux. Quelque chose qu'on pisse, qu'il faut empêcher. Donc que ça ne se voit pas, que ça ne se sente pas. Faut pas salir, hein? Ça va. Ils nous retiennent. Mais on peut y parier en mourir de rétention! Il était curieux, ce bleu des yeux d'Aligo. Un bleu de rivière, mais d'une rivière du soir, dont l'eau a bu toute une journée le ciel. Ta mère, Aligo, elle a dû boire souvent à l'eau des rivières. Ou c'est peut-être qu'à guetter la pluie dans l'été trop pur, elle avait vendu son âme au ciel, comme il arrive sûrement dans les contes de vieilles. Il y avait des pierres au fond de tes yeux. 3 petits galets ronds, 3 ombres, 3 petits éclats d'un malheur à naître.
de la grande tuerie sous l'arbre à venir. Et moi qui me disais, ce n'est rien, rien que des chagrins d'enfant. Et moi, mon amour, je boirai à l'eau de tes cieux. Et je boirai tes chagrins avec, comme il arrive toujours dans les contes de vieilles. Notre histoire à Aïvo et moi, d'amour en guerre, c'était bien un conte vrai. Je veux dire que nous l'avons vécu, la merveille, pour de vrai, dans la chair et le souffle. Et les animaux, oui, nous parlaient, et le vent faisait bonne garde autour de nos baisers. Je ne te mens pas, Belette. On peut vivre un conte. La seule chose qu'on ne sait pas, ou qu'on oublie, ou qu'on ne veut pas croire, c'est que l'amour est un château sans murailles, sans pont-levis, sans herse, et que le monde, ce qu'on appelle le monde et qui est une colère sinistre et sans cause, et qui se dévore elle-même, le monde prend bientôt ses quartiers dans la chambre d'amour. Et le moins qu'il fasse, comme si cela allait de soi, rien qu'un hoquet dans la colère, c'est de pendre Aïvo à la branche après lui avoir arraché les yeux et les couilles. Je ne mens pas, Belette. Le conte a eu lieu. Mais tu n'es pas né du conte, non. Pas né du bleu de la rivière. Tu es né d'un gros chauve au rire sec. Tu es né d'un rire sec. Et toi, mon amour pendu avec le vent, mon amour, de quelle petite fille parlais-tu? Un caillou. Je n'ai gardé qu'un caillou. Non. Dors, petite. Dors encore. J'ai bientôt fini. Ah. Dors, dors, petite, dors. Croque-la, pomme de la nuit. Porte l'étoile qui brille. Nage, nage, petite, nage. La nuit. 2 ou 3 choses encore avant que je te donne la seule chose que je puisse encore te donner. La vie nue, sans cette preuve du malheur qui se penche sur ton visage comme je me penche sur ton visage. Une vie neuve, sans héritage. Ma petite, ma Belette, mon trésor de rien. Ne rien te laisser, c'est la seule tendresse que je puisse encore. Mieux vaut n'être né de rien, être né d'une pluie d'automne, comme on disait là-bas. Pour l'enfant sans nom, cela vaut mieux que d'être sorti de l'anus de la mort. J'ai mis le caillou là, près de toi, et je voudrais que tu le gardes toujours avec toi, que tu le gardes sans comprendre. Il suffit que tu comprennes qu'il t'a été donné,
Je n'ai pas trouvé mieux pour que tu saches, sans rien savoir, qu'il y eut pour toi un jour un geste et un regard pour toi seul. Et ça, sans doute, c'est assez pour vivre. Le caillou, il vient de la rivière, celle qui court derrière la porte des champs. Il a fait le chemin avec nous, il a marché et dormi avec nous, il s'est caché dans les trains, il a dormi dans les rues avec nous. Un caillou, c'est une mémoire qui dure, mais une mémoire par bonheur muette, que par bonheur on ne peut pas ouvrir. Et ces choses si légères, un caillou, quand un seul mot de moi, un seul cheveu de moi, si tu le trouvais, demain t'écraserait le cœur. Passé il y a, je crois, quelques jours. Ou bien il y aurait de ça 1 mois, 2 mois. Comment savoir, Belette, puisque depuis je ne sais quand je traverse les jours, comme on traverse une plaine inondée, une seule grande eau morte, sans rien qui émerge, qui fasse signe ou limite. On n'y avance que pour faire le pas suivant. Ça s'est passé dans la queue pour la soupe, celle devant le cimetière, celui du Nord, le père Labèze, comme dit Gadin, qui raconte, il fait le signe de croix, qu'il s'est fait une chambre, signe de croix, une chambre à baiser, signe de croix, dans le caveau du comte de la Pine, bras d'honneur et rire obscène. Ça s'est passé dans la queue du soir. Il pleuvait sur nous, il pleuvait froid, ça pataugeait, ça râlait, ça grognait. On baissait la tête comme si on attendait son tour pour une sale affaire. Je hais les queues. Promets-moi, Belette, ne fais jamais la queue. Ça sent l'animal, le troupeau, la lâcheté. À un moment, le manteau devant s'est retourné. C'était un homme et il avait un visage. On ne sait pas pourquoi, comme ça, pour nous, des gens ont un visage quand tant d'autres, non. Lui avait non pas des yeux, mais un regard. Non pas une bouche, mais un sourire. Non pas des joues, mais une vieille fatigue douce et blessée. Et tout ça tournait vers moi. Ne disait pas « Qu'est-ce que vous foutez là ?» ni « Je ferais bien affaire avec ton cul » ni « Heureusement. Alors toi aussi, ma pauvre. » Tout cela ne disait rien. C'était un visage, une présence simple, pleine, sans intention ni regret. Et cette présence tournée vers moi, pour la première fois peut-être depuis Haïvo, faisait que j'existais, que j'étais là. Mon cœur est tombé. Mes mains ont tremblé. Nous avons eu la soupe. Nous avons traversé le boulevard et la pluie côte à côte, sans un mot, sans un geste, on s'est assis dans un porche. On a bu la soupe, il avalait, puis il tournait son visage vers moi, puis il retournait à sa soupe et souriait. Drôle de type, lourd, un peu vieux, ou plutôt vieilli plus qu'il ne fallait. Il ne faut rien croire, Belette, ni lui ni moi n'aurions pris le risque de tomber amoureux, d'aller au-delà de la soupe sous la pluie sous un porche. Lui et moi, on est de cet hiver du monde, où tout ce qui suppose, même si peu, la joie d'être vivant est impossible. Où effleurer seulement les doigts d'un autre n'est même pas pensable. C'est qu'on a trop tout perdu.
on ne peut plus perdre. Et pour aimer, il faut accepter de perdre. Toi, Belette, tu sauras aimer, oui. Tes doigts jouent encore avec les rayons du soleil. Tu as donc encore assez de bonnes sottises pour aimer. Tu aimeras pour deux. C'était bien le type au visage. Mais ne crois rien, Belette. Je n'aurais pas donné ma soupe. Pour un visage. Mon père, ton grand-père, c'était l'homme qui ne fait rien. Le plus que je l'ai vu faire, c'était s'asseoir au verger sous les arbres, attendre que les fruits mûrissent et que le vent les mette à ses pieds. Et puis il avait une moustache. Ma moustache. Comme on dit, ma femme, ma maison, mon fauteuil. Tous les matins, il taillait ma moustache. Avec la mine grave d'un chirurgien. Il ne faisait de peine à personne, puisqu'il ne faisait rien. Et quand notre guerre est arrivée, il a continué de ne rien faire. Il a seulement cessé de sourire, ce qu'il faisait tout le temps sans raison. Quand ils ont pris Ivo, quand ils l'ont ficelé, cassé, quand ils l'ont pendu, il a tourné le dos et il est allé à la rivière, voir couler l'eau de la rivière. Et il ne s'est même pas donné la peine de mourir. Il était à la fenêtre. Une balle de hasard est entrée dans son front. Il est tombé avec presque un sourire. Mais vraiment, je ne lui en veux pas. Si tous les hommes avaient fait comme lui, n'aimaient que leur moustache, traînaient au pied des arbres, tournaient le dos, rien ne serait arrivé. Si tous les hommes faisaient comme lui, rien n'arriverait aux hommes. Hein? Ma mère n'a pas pleuré. Il y avait longtemps déjà qu'elle n'avait plus de larmes. Tu sais ce que je crois, Belette? Je crois que tous les hommes naissent avec une provision de larmes, le même nombre prévu pour tous. Et il y en a qui ont vite fait d'épuiser leur stock. Ménage tes larmes, Belette. Ne gaspille pas. On a tous une obligation de malheur, et les larmes sont la seule chose douce qu'il reste dans le malheur. Ma mère, qui avait tant pleuré dans sa vie, ce jour-là, rien. Ce n'est pas qu'elle n'aimait pas son mari, l'homme qui ne faisait rien. Au contraire, inexplicablement, elle l'adorait. Et on a bien vu que sa mort l'a terrassée. Mais elle avait déjà usé les larmes. Je l'ai toujours vue habillée de noir. Tablier noir sur robe noire et châle noir. Enfant, je me demandais pourquoi, mais sans oser bien sûr le demander. C'est ce jour-là que j'ai compris sa manie des larmes et sa manie du noir. Ce n'était pas le deuil secret de quelque chose d'avant que je ne savais pas. C'est qu'elle avait en elle la mort du père, le viol de la fille, la tuerie d'Ivo, l'odeur de l'amas de cadavres devant la porte des poules, etc., etc. Elle avait tout vu, tout vécu, tout pleuré. Tandis que nous, le nez dans les fleurs, nos doigts jouaient avec les rayons du soleil. Voilà pourquoi elle ne riait jamais. Et pourquoi sans doute elle était si bonne avec tous, si mystérieusement tendre et bonne avec nous, d'une bonté muette, précise, obstinée. C'est parce que je chantais et qu'elle savait déjà la joie pourrie dans mon ventre.
quand tu rencontreras Belette, une femme petite, serrée dans son tablier noir, et que ses yeux te fuiront, et qu'elle refusera ton sourire, et que tu lui croiras le cœur sec comme un fagot. Surtout tais-toi, Belette, et aime-la. Aime-la davantage. Je te souhaite l'insomnie, Belette. Ne jamais dormir la nuit, Belette. Traverser debout chacune de tes nuits, mais seule, mais dehors, mais ouverte. Abandonnée à la grande marée du vide qui emporte tout. Cris, bruit, bavardage, gémissements et chants et râle, toute la quincaillerie humaine. Oui, Belette, sors la nuit seule et marche ou tiens-toi debout. Immobile, veuve défaite, heureusement défaite et veuve du monde. Enfouis-toi dans l'avalanche du vide et du silence. Il n'y a que là qu'on vit, que la vie est bonne à prendre, défaite de toutes les intentions humaines, là que l'on peut croire un instant à un monde sans l'homme, sans le jour, sans le langage et les mensonges qui vont avec, un instant seulement. Parce que l'homme ne lâche pas si facilement. Il faut que rien ni la nuit lui échappe. C'est sa nuit. Il surveille sa nuit. Il la tient sous lui comme un fauve, à coups de lumière dans la gueule. Cette peur conne qu'on lui prenne le monde à l'homme pendant qu'il dort. Mais allons. Qui voudrait maintenant le lui prendre? Même Dieu, qui a de l'estomac, ce qui paraît, même Dieu, je le jure, n'en voudrait plus. La nuit, Belette. La nuit. Je te lègue la nuit. J'espère que tu resteras à Paris. Et même, c'est un conseil, reste à Paris. Si tu as le choix, j'espère que tu y échapperas à la rue. Mais si tu n'y échappes pas, Paris c'est commode, comme on dit. Dans les agences pour touristes, le lieu promet de gracieux accommodements. Pour pas cher, des trous, des recoins, des fentes, des tunnels, des porches, des creux d'ombre. Pour ce qui est de l'habitant, par contre, c'est pas du meilleur. Le Parisien est du genre « Qu'est-ce que vous foutez là ?» Il est, comment dire, d'une brutalité molle. Une brute qui n'a pas le courage de son mépris. Le Français en général, il s'essuie les pieds avant de rentrer chez lui. Beaucoup trop. Dans le genre « Je suis mauvais, mais j'ai mauvaise conscience. » Il a une chose de bien quand même, il ne voit que ce qui lui ressemble. Moyennant quoi, si tu ruses avec les uniformes, avec un peu de chance, tu es invisible. En tout cas, Belette, reste en ville. La ville, c'est dur, c'est rude, c'est raide, c'est cru et sale. La pierre n'a pas de pitié. Mais crois-moi, Belette, un village, un petit village rond, posé dans les bras d'une colline, avec son ruban de rivière dans les cheveux, sa rumeur d'herbe paisible, ses matins et ses soirs
histoire, pliée et dépliée comme une nappe. Un village, tu crois que c'est un rucher? Tranquille, doux à la besogne, qui fait sa vie et son miel à voix basse. Et soudain, pourquoi? Comment? On ne sait pas. Un nid de frelons furieux, forcenés, qui se jettent sur tout ce qui bouge, qui s'acharne, ne lâche plus prise, qui tue et retue, une haine emmuée, une nuée d'hommes qui se dévorent. Il y a une guerre qui se prépare dans chaque village, oh, dans chaque rue des villes aussi, dans chaque immeuble des villes, mais là, il y a le trou de rat pour fuir. Peut-être en ville tu gardes la chance de ce peut-être. Là-bas, dans le village de la grange de Ramouche, il n'y avait pas de peut-être. Quand tu iras quelque part, quand tu rencontreras quelqu'un, quand tu aimeras quelqu'un, Belette, assure-toi qu'il y a toujours un trou de rat pour fuir peut-être. Au moins peut-être. Ça ne veut pas dire que j'aime les villes. Je déteste les villes. Toutes les villes, oui. Pour une chose, une sale chose, idiote. Quand tu es à la rue, quand tu es femme, et que tu dois, comme il se doit, pisser ou chier, tu te demandes à chaque instant où et comment, cette fois encore, tu seras humiliée. Non. Dors, petite. Dors encore, j'ai bientôt fini. Ne t'inquiète pas. Se pendre, c'est comme chier, ça ne se fait pas devant les autres. Il y a un coin là, derrière, avec ce qu'il faut. C'est la première chose que j'ai vue quand ils nous ont mises là. Avant de trouver de la place, ils ont dit. C'est dire à quel point on encombre. Il n'y aura jamais assez de place pour moi. Pour moi. Aïvo, le vent, la grange, la rivière, le village, pour une petite peluche comme toi, oui, pour un couffin et un caillou, il y aura bien une case, l'interstice. Mais petite, crois-moi, ne grandis pas trop. Ou fais-toi oublier si tu peux. Pour moi, tu vois bien que ce n'est pas possible. Ils le voient bien, ils ont l'œil le bon. Ils voient bien ce que je traîne avec moi de fantômes grotesques, de pendus qui, on dirait, crachent leur langue sèche et noire aux mouches, de demi-corps calcinés au bord des routes, et cette odeur d'incendie dans les cheveux, cet arrière-goût d'incendie et de ruine dans chacun de mes mots, la fatigue, le viol, la faim, la pauvreté, la lâcheté dans chacun de mes gestes. Ça pue. Ça suinte de moi. Ça colle à moi comme un nuage de moucherons. J'ai tout fait pourtant. Je croyais avoir tout jeté en chemin. Mon nom, ma langue, la mémoire et cette grimace qu'elle mettait sur mes lèvres. Cette crispation des paupières, ce trembler des mains quand on simplement me parlait. Et même, je me suis arraché l'accent de la bouche, des nuits entières à racler les mots pour qu'il n'y ait plus en eux le moindre soupçon de là-bas, moindre trace de là-bas. Rien à faire, hein. Ça se voit, ça s'entend, ça se sent. Le malheur, ça gêne. Ça fait trop, ça fait exagérer. Un uniforme me l'a dit. La seule fois où j'ai dit d'où je venais. Réfugiez mon cul, vous en prenez de la place. Avec vos histoires. Oui, Belette. Le seul qui m'ait vouvoyé avant de me gifler. Mais j'avais craché sur ses routes. En tout cas, il avait raison. Oui. C'est bien une question de place et d'odeur. Je sais,
Je sens la mort. Pas de prière. Je crois en Dieu, mais je le hais. Je hais Dieu d'avoir fait l'homme, et faisant l'homme, d'avoir fait un corps pour la haine, des mains pour le meurtre. Je crois en Dieu, mais je hais Dieu d'avoir créé le monde, et avec le monde, le lieu, les moyens et les raisons de la guerre. Je crois en Dieu, qu'il est là-haut dans le ciel, à compter et recompter les étoiles muettes. Quand ici, chaque jour et chaque heure, on compte à genoux les yeux des cadavres. Je crois en Dieu tout-puissant et éternel, et je crois en l'éternité de son mépris pour l'homme. Je hais Dieu de dormir sans remords depuis le 7e jour, et quand j'arriverai devant lui, je m'allongerai dans ses bras pour qu'il sente sur sa poitrine un peu de la douleur humaine, et qu'elle soit à jamais un clou dans son cœur, qu'il sente à jamais dans son cœur le clou de la douleur humaine. Je crois en Dieu l'exécrable, et je hais Dieu en l'homme. Belette, ma Belette, je te laisse. J'ai fini de parler, le sac est vide. Je n'aurai plus jamais mal aux pieds. Avec Aïvo, le vent, j'avais ma place. Le vent trouve toujours sa place, lui. Je reste le caillou. Il n'y a rien à comprendre. Je reste ce caillou près de toi. Ce caillou laissé au vent par la rivière et laissé à moi par le vent. Et que j'ai gardé, comme on garde pour rien sur soi, la monnaie d'un très lointain et très ancien voyage, pour rien. Mais c'était le caillou, le seul endroit de moi qui ne criait pas. Dors, Belette. Dors doucement encore un peu. Dors juste le temps que je me pende avec les fantômes. Je n'aurai plus jamais mal aux pieds. Et bientôt, tu ne vas plus dormir. Jamais. Tête, Belette, ma Belette, la dernière goutte. Chut. Là. Dors encore un peu. Là. Si tu aimes, oh oui, aime Belette, aime tant que tu veux, mais ne quitte jamais tes chaussures.